Ur ttru akk ibaṭi am Sari. Amek tḥesbeḍ ur ttruɣ ara? Ikun di ḥaǧa nniḍen normal, ikun les problèmes zemreɣ-asen, kullec zemreɣ-as. Mais ibaṭi am wagi ur zmireɣ ara. Ibaṭi am wagi ur zmireɣ ara, wacu ad d-ineṭqen, wacu ad d-ineṭqen, wacu taddart, wacu ad d-ineṭqen, anwa d-ineṭqen ad t-awin? Anwa d-ineṭqen ad... Ṣebreɣ, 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 susmeɣ le 15 septembre-nni. Aql-iyi d tameḥbust, d tameḥbust, ayen i lliɣ xenqeɣ. Wissen ɣef wacu, ɣef wacu, parce que ẓeḍ ɣef wacu, xaṭer ttawen tifamiyin imeḥbas, ɣef annect-agi. Nettawen tifamiyin imeḥbas, nxeddem la solidarité, nettawen tifamiyin imeḥbas, d ayagi, ɣef annect-agi, ɣef cekka nniḍen akka, déjà, si 2021 i yerran gar wallen-nsen. Si 2021 i yerran, d acu-t ccɣel-agi tura? D acu-t? Est-ce que tɛemdem ccɣel-agi neɣ ala? Est-ce que tɛemdem? Est-ce que vous êtes d'accord? On doit faire quelque chose. Ayɣer akkagi? Wacu ad d-ineṭqen, wacu ad d-ineṭqen, wacu ad d-inin, away ulac. Ulac wa d-ineṭqen, ay atma, ruḥem-d ar taddart. Ar taddart, axxam-iw akk qelben-t. Rebɛa les 4x4 i d-iruḥen. Ayɣer, d acu-t wagi d ibaṭuy? D ibaṭuy am Sari. Amek ara nexdem tura? Seg wasmi d-yuyaɣ jamais la wi d-isukksen i ḥaǧa. Ad qqareɣ di lakul i ccyax-iw, jamais la wi d-isukksen i ḥaǧa. Toujours ḥaya xir i xeddmeɣ. Ḥaya leḥḥuɣ ɣef teqbaylit. Ruḥet ar ɣer la gendarmerie. S'il vous plaît, partagez ccɣel-agi SOS. Partagez, partagez annect-agi. Ayɣer, ayɣer ad ruḥen ɣur-i yawin? Ɛawnet-iyi, ay atmaten, ɛawnet-iyi. Même les amis-inu, ssawaleɣ, ulac win i d-yettrépondin.